ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa laumukamuka. ʻOku ne taki au he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko ho ʻuhinga ē ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe ʻalu pē ʻi he telea ʻoku malu ʻaki ʻa e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko e sio tokotoko mo e ʻakau ne fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, fonu mahuohua ʻeku ipu. Taʻetoupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe kamata ke feohi mo hotau ʻOtua ʻi he hoʻatā ko eni. 600, ʻE Sīsū naʻe pehē, ʻofa ki he maama, naʻe fehiʻa ke mate ha taha angahala. ʻOku ou piki pē ki ho kalusefai, faʻaki hoku laumālie, feilaulau ne fai. Ke tau lotu. ʻE Tamai, ko koe pē ia ʻe ʻAfiona ʻoku ʻafio ʻi taʻehāmaiʻi. ʻOku ʻafio ai e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko koe ia naʻa ke fokotuʻutuʻu ʻa e ʻunivēsi mei he kamataʻanga. Tamai, ʻoku ʻi ai e meʻa puli mo lilo, ʻe ʻafio mai ai ʻa e ʻAfiona. Mau tuʻu ʻi ho ʻao ke hanga hake, Tamai, fakamolemolea kimautolu ʻi he feohi ʻoku mau fai, he ko e tangata pē. Ka hoko ʻa koe ko e fakafiefia, fakakoloa ki heʻemau moʻui. Laumālie Māʻoniʻoni, ke tangataʻeiki mo folofola ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻo e malanga ʻo e hoʻatā ko eni, ʻoku hā ia ʻia Sēnesi vahe 3. Hā ia ʻia Sēnesi vahe 3, ko e veesi 6, ko ia te u lau atu. Fakamolemole, ʻoku ou meʻa pē ko hoʻomou folofola, ka u lau atu pē ʻa e veesi ko eni, ko e ʻuluaki lēsoni ia ʻo e hoʻatā ko eni. Pea naʻe vakai ʻe he fefine ko e ʻakau ia ʻoku lelei ki he kai, pea matamatalelei ki he mata, kae ʻumaʻā ko e ʻakau ke fai ki ai ha velevele ko ʻene fakapotoʻi, pea ne hanga ʻo toli ha fua ʻo kai. Pea ne ʻange foki ki hono husepāniti naʻe ʻiate ia, pea ne kai mo ia. Ko e ngataʻanga ia e folofola ʻo e ʻuluaki lēsoni ʻo e efiafi ko eni. Ua e lēsoni ngāueʻanga e hoʻatā ni, toʻo ia mei he taha ʻeni mai puka ko ia ʻa Mōsese ko Sēnesi, vahe 12, veesi ʻuluaki ki he 4. Sēnesi 12, ʻuluaki ki he 4, ʻo e konga ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea folofola ʻa Sihova kia ʻEpalame, ʻo pehē, Hiki koe mei ho fonua, pea mei ho tupuʻanga, pea mei he fale ʻo hoʻo tamai, ki he fonua te u fakahā kiate koe. Pea te u ngaohi koe ko e puleʻanga lahi, pea te u fakamonūʻia koe, pea te u fakatauʻolunga ho hingoa, pea te ke hoko ko e monūʻiaʻanga. Pea te u ʻofeina ʻa kinautolu te nau ʻofeina koe, pea ko ia te ne tutukuʻi koe te u fakamalaʻia. Pea ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻo e kelekele. Pea hiki ʻa ʻEpalame, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova kiate ia. Pea ne ʻalu mo ia ʻa Lote, pea naʻe feʻunga ʻa ʻEpalame mo e taʻu ʻe 75 ʻi heʻene mahuʻi mei Kalani. Ko hono ngata ai. ʻĒmeni. ʻA ia pehē hono fakalea. Fakahā vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 5, pehē hono hiki. Tohi ki he ʻāngelo ʻo e siasi ʻEfesō ʻo pehē, Ko eni ʻa e folofola ʻa e tokotaha, ʻa ia ʻoku ne kuku ʻa e fetuʻu ʻe fitu ʻi hono nima toʻomataʻu, ʻa ia ʻoku ne hāʻele ʻi he lotolotonga ʻo e tuʻunga maama koula ʻe fitu. ʻOku ou ʻilo pē hoʻo ngaahi ngāue, ʻa hoʻo fakaongosia, mo kātaki, mo e ʻikai te ke makātakiʻi ʻa e kau kovi, mo hoʻo sivi ʻa kinautolu ʻoku taukave ko e ʻaposetolo ʻa kinautolu, ka ʻoku ʻikai, ʻo ke ʻilo, tā ko e koto loi. Pea ʻoku ke kei kātaki pē, pea ʻoku ke fua kavenga koeʻuhi ko hoku hingoa, ʻo ʻikai ke ke fiu. Ka neongo ia, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ou koviʻia ai kiate koe, ko hoʻo hiki mei he ʻuluaki ʻofa. Ko ia ke ke fakamanatu ki he meʻa ʻoku ke hinga mei ai, pea fakatomala leva, ʻo fai ʻa e ngaahi ʻuluaki ngāue. Ka ʻikai, ko ʻeku ʻalu atu eni kiate koe, pea te u hiki ho tuʻunga maama mei hono potu, ʻo kapau ʻe ʻikai ke ke fakatomala. ʻĒmeni. 2 Kolinitō vahe 5, veesi 17. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia foki, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa ʻo onoʻaho, ko ē, kuo na hoko foʻou. ʻĒmeni. Veesi ʻe lau mo kitautolu he ʻaho ni. Tohi mei he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, tohi ʻa Sione, Sione vahe 3, veesi 3 ki he 5. Pehē hono fakalea. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne folofola kiate ia, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻilonga ia ʻe ʻikai fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ʻe ʻikai te ne mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea lea ʻa Nikotīmasi kiate ia, ʻOku lava fēfē ke fanauʻi ha tangata naʻa kuo motuʻa? ʻE lava koā ke toe hū ki he manava ʻo ʻene faʻē ʻo fanauʻi? Tali ʻe Sīsū, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tali kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ha taha ʻi he vai mo e Laumālie, ʻe ʻikai te ne hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lau fakaʻosi maʻatautolu he hoʻatā ni, ʻa ia ʻoku hā ia ʻia Kalētia, vahe 2, ʻa ia te u kamata lau mei he 22. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi, pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻia Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku fai eni ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui, ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ia ʻe ia ke pekia koeʻuhi ko au. ʻĒmeni. Ko e folofola himi hono ua te tau toe hiva ai ki he vaʻanga ʻo e hoʻatā ko eni, ʻoku hono 410 e himi. 410, ʻo kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Sīsū he taulanga ʻū, ʻi he kāinga faifolau, mālō pē hoʻo ofi mai ʻi he potu fakamatala. Ko e tahi fakapeaua, ʻita pea māʻolunga, ko e maama kovi eni, fakatanga e lelei. ʻOku fakamatangito hoto loto fakapō, vilingia ʻa hoto vaka ʻi he holi ʻo e mata, holi ʻa e kakano foki ʻikai tupu ʻene oʻu, kuo tope ʻetau moʻui ʻi he ngāue ʻa e komuniti. Sīsū ʻofa ʻi folau, tō mo hoʻo he peau, ʻai ke laulaunoa ʻo tokoʻi mai mei ʻuta. ʻAi ke vave ʻeku hū ki he potu kū, ʻoua naʻa ku toe hē, ka folau ʻi Veesi fakaʻosi. Tatau ʻa hoku vaka mo e fuʻu folau ʻi vaha, Ko e vaka vaivai foʻou taau pē ke fai he ū. Pea kapau ʻe foki tuʻa, ʻalu pē ki he vaka ua. Sīsū ofi ʻia au, lolotonga ʻa e folau.